Selamat siang sahabat Engler. Kita kedatangan paket baru yaitu reel Daido Kuruma ukuran 3000. Ini dari kota Tangerang. Nama toko itu toko Cemi. Nah, ini ada dua ya, ukuran 3000. Oke, kita coba unboxing dulu. Oke, kita langsung buka ya. Ini packagingnya cuman kantong plastik doang, terus itu ada kotaknya, udah itu aja. Sip. Nah, cuman gini ya kawan-kawan. Penampakan Daido Kuruma. Nah, ini gini doang, cuman gini doang. Kita yang dulu. Nah, ini ada dua ya, sama-sama Daido Kuruma 3000. Nah, kita lihat spesifikasinya. Di sini yang 3000, aduh, tulisan apa ini? Tulisan Cina ya kayaknya. 5,2:1 dengan PE ukuran 0,235 itu bisa sampai 200 meter, 0,285 170 meter, dan 0,335 sampai 140 meter. Nah, sini ada keterangan 12+1 perfection ball bearings, stainless steel gear, power handle lift right, CNC handle, dan CNC spool. Dan sini ada keterangan lagi, gigi terbuat stainless steel anti karat, gagang power handle dapat dipindahkan ke kiri dan ke kanan, gagang putaran dibuat dengan teknologi CNC, spool dibuat dengan teknologi CNC. Oke. Di sini ada 12+1 ball bearing, dan di sini juga sudah anti reverse dan maksimal 15 kg drag. Oke, kita langsung buka saja ya kawan-kawan yang lab. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kuat ini, masih sempit bang. Nah, ini kita buka. Gini doang, kecil ya. Ini bagus, ini warnanya, handalnya itu warna emas, keren. Ini doang. Ini apa ini? Oh, ini semacam kitab-kitabnya Daido Kuruma ini. Ini Daido Kuruma, kitab-kitab dari Daido Kuruma nih, dan gak ada lagi. Kita simpan dulu. Oke, ini ada kantong plastik, udah itu aja. Mantap kali. Ini sulnya ini udah aluminium. Nah, kokoh, sangat bagus. Di sini ada logo Daido. Kita coba pasang. Ini sudah power handle ya, sudah power handle. Kita coba pasang.
tahan lalu kencangkan. Nah, sangat bagus kawan-kawan, sangat smooth. Ini udah anti reverse ya, coba kita kunci dulu. Udah anti reverse. Sangat mulus sekali kawan-kawan. Ini untuk ukuran yang 3000, sangat mulus kawan-kawan. Nah, untuk soal bongkar membongkar, saya mungkin nggak bongkar ini real karena saya belum cukup handal dalam hal itu. Makanya kalau mau yang lihat bongkarnya mungkin kawan-kawan bisa cek di channel YouTube lain. Nah, kita coba ini ya bang, tes 5:5,2 banding 1 ya. Kita coba, kita start di bawah. Ini pasti ini ya, di atas kita hitung 1 2 3 4 5. Betul sekali kawan-kawan ya, mungkin sudah sesuai. Kita lihat ini sangat bagus, dan ini Daido Kuruma tipe 3000.